градусов. Расстояние до цели более 5 километров. Направо 10 градусов. Расстояние до цели. Направо 30 градусов. Расстояние до цели более 5 километров. Направо 20 градусов. Расстояние до цели более 5 километров. Направо 10 градусов. Расстояние до цели более 5 километров. Направо 10 градусов. Расстояние до цели более 5 километров. Налево 5 градусов. Расстояние до цели более 5 километров. Направо 15 градусов. Это развилка. Расстояние до цели более 5 километров. Надо идти вот сюда, по этой тропинке. Указатель. километров.